Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche mui ek loge dibe gan mui review gorongor, channel-o nang olode Allyang Production. Bego first-e olode Ejona Begen Aji, tar poredi Biju Patturu Patturu. Dibe gan mui ek loge mui review gorongor, karon dubo gan ekko channel-ot belong goronne. Te bhei bon lok, ganun review dibar agedi channel-o ekkena introduction di dong. Allyang Production olode second number-ot agede gano contribution-ani. Tar mane bego first-e Najuk Ajuk Production 42-cho gan diye, ede hintu diye mane Allyang Production diye 25-cho gan te ama Chakma jadotte biline contribution diye. Hintu by subscriber oindi, mui aro je mui rating ekkan video baneyonge, siyot te 10 number-ot age. Karon ebot te tar 35,000 subscribers oyonne. Tarare hamakkai gurinei tare support goccho, bol dogoi. Let's give them ball. Te tara bego first-e release gocchonne olode Ejona Begen Aji. Biju special se gano nachon, dance track mane item ba dance track. Dole nachon, thik thak age, choreography bari gom lage. First time mui tarare degilung ama Chakma don. Honodin dekko ni tumi Chakma don? Te Chakma don icchon mane hi hoide daba, daba loi icchon dunno he tenga dedon ni mane siyan mane gom lage, thik age? First time dekke. Te choreography thik thak dol oye. But aro mane dol oi palun ganno, aro mane expression. Te thik age, ama Chakma te thik thak age, average ganno. Sedok harap o noi, sedok uri muri dol o noi. But still 50% ugurede. Jani out of 100 sikir don, mane 60% dim ya mane dol oye, 60% dol oye home, ba 60 ba 65%. Tar poredi tara release gocchon Biju Patturu Patturu. Iyot serbo actress agon ek loge, hub dole guri synchronize guri nachon, ama Chakma dress pinon, hadi pinine tara dole guri nachon, choreography dol oye. Te ekkan jagat mane drone shot use gocchon, bari gom lage mor, puro hobar nei, bari gom lage. Te ekkan jagat ekkan tong gorot mane tara nachon, mile morot miline mane Chakma traditional dress pinine bari nachon, ijoranot najodon, gom lage siyan. Tar poredi ikko dangubi gan gar, tar poredi morotto mane dangu te mane baji bajar. Siyano mor gom lage. Te overall it is fantastic. Ekkan thik thak age, dol oye, bana ekkan guri problem piyong. Ganno edok hijicche guri tara release guri piyon, mane editor-une tara somoy nei edit guribar. Last-e ganno sej oi ai. Je mane tara iye guribak, mane credentials dibak, mane honna giye, honna ei siyani hissu nei, ganno hokke sej oi, hobor pabi nei mane. Nahi ei dibe video tumi no sode oi, sale tumi ei video bo description-ot tara dubo video mui link-an di dim, tumi hamakkai gurinei click gurinei sei pariba oi. Te support goccho oi, tara bol dogoi, Allyang Production se channel-ore, karon te Chakma jadotte sangadik guri tara contribution age. Te mo torobottun tomare bari bari thank you, dhonyobad. Chesta goccho ekkena tumi sidukko gan jon produce goro, tumi chesta goccho, tomare mui hujuli ragilung, ekkena subtitles dibar chesta goccho, aro OTT platform-ot mui ingile mui prottek video-t mui mane hongor je ma bekkunore hongor Chakma jadore ganun tumi OTT platform-ot release goro, hamakkai gurinei gom lagibo siyan, thik age? Te lak pebong next video, till then, bye bye, take care.